Selamat datai ngagai Day 2 ba Kapit. So sehari tu aku deka ngagai ka ke ke pasar Kapit. Ah inya nya iya guys view kami duai iya ari camp dua kami duai diau ba Kapit tu nyadi udah tu legi kami duai iya ka nurun ke pasar Kapit guys kitai bejegau enda lama ba pasar Kapit. Haa nya kami duai udah on the way guys. Ya depan tu lagi kita boleh meda uh, siti rumah panjai kita Iban ke umbah ya pemanjai bona biru atap ya. Jadi uh, ngagai kita kempai kalam meda rumah panjai atau rumah panjai. Uh, so depan tu lagi uh, ya depan tu kita deka meda siti lagi rumah panjai ke stidi ke besegi empat. Jadi kala kita meda rumah panjai bansa tu guys, uh, komen ba baruh dia enti kita kala meda. Uh, uh, tu ya guys, view kami ari atas kita boleh meda ba baruhnya asai ku sekula ba baruhnya so kita boleh meda. Uh, ya view kian ba bisi gunung. Ah guys, nya kita meda atap kona chelum nya nya adalah uh, Wap Express Kapit uh, ke bangunan sepiak nya adalah pasar Kapit empu depan nyin baka kepada kita Petronas lah. So kami dua dah datai bekapit. So stay So diatu kitai ba endur waterfront, waterfront tu kah? Tu hari kedua kami. Okay. So kita ka meda baka ni baka meriam. Meriam nama tu? Bukai meriam bisai ah. James bro. So ditu kita meda Ditu kitai ulih meda satu dua tiga empat iti meriam tu mendu kitai eh mendu kitai ga mendu bala nembiak nyau dipek mayuh begambar. Hi guys, diatu deh pukul 9 pagi. So kami ngiga endur breakfast iya nya ba ruai Kenyalang. Kami deka nguji makai canai guring ba din. Woo! Nyadi berapa kali kami udah pusin, kami lalu enda tetemu ke endur kedai canai guring nya tadi. Ini enda endur ruai Kenyalang. Aku pun enda ingat berapa lama aku udah enda ke Kapit. Aih. So kitai uhh mission ka nanya orang. Oh. Nama kita meheniang ko? Oh, ngai nyadi ah. Anak pening aja. Te kita meheniang ko. Tekan uh, subscribe dia and then tekan lucing ah. Uh, udah kita nekan nya baru kita nyambung meda video tu. Oh. Mana yang meda video je nemu subscribe no. Nadai lah. Uh, so Agi kita meheniang ko. Perak video tu. Hmm. Nama api tu? Sini, nama nama sare? Harmony Mall. Ah, nyadi dia tahu kita bandu Harmony Mall. Ditu kitai meda mayuh macham utai bisi kitai makai, kedai tilam. Kedai ketok, kedai barang dapur. CD. CD. Okay. Badas-badas dan bekapit kita. Dan kita kempai kalak ngagai kapit. Kita tau kita nemu-nemu meh nama utai ke badas ku aku tu deh. Semua badas oh. Tak madeh. Steady. Okey. Jom. Kati baka pandangan dek lah meda kapit tu. Aku So kongsi ke mimit lah. Aku rasa kapit tu best lah sebenarnya tapi uh, kapit still membangun so kapit is good. Nice place to go. So ya tadi madeh kapit kapit is the best. Hai kita ke empai kala kita. Kita tau kita. Kita kita deka ngasai ke pemaneh deka meda pemaneh rampa menua atau kita kita meda baka bukit-bukit. Bukit-bukit ti tinggi serta manah pagi-pagi ditu cuaca agak sejuk lah chelap. Okay. Nyadi diatu kitai ba market Teresang kitai meda lauk-lauk ti isi ba ditu. Uhh ditu kitai meda pemesai market Teresang. Aaa nyadi nya iya kitai betemu baru enggau aku jaku didinga tang mua enda dipeda nyadi diatu kitai ber kitai ba pasar tauka market Teresang nyadi market Teresang tu aaa berada tauka letak ba tengah tengah pasar Kapit ja kitai meda ditu mayuh nyual kraftangan kitai Iban ke digaga ngena manik pia mega sida bisi bejual mayuh macam utai bukai baka sayur kita meda sayur and then buah buahan kita ulih meda pia mega utai da empa anu mit ba depan nya nyadi ba kapit tu ba tauka ba market tu nang mayuh utai ke dijual baka kuih nya kuih di pia mega uhh bisi utai kuih cina kurang nya kita ulih meda ba itu nya berasap rasap nya uhh kuih pau. Mayuh kuih anu mit bisi ai sepiak tu bisi bala kaban kitai laut nyaga sepiak nya. Nyadi ditu ba laluan tu kitai ulih meda mayuh bala ibo kitai bejual ke buah bejual ke sayur. Nyadi sida tu uhh bejual ditu sigi enda udah lama pelaba aku laban sida iya orang Kapit empu. Nyadi kami duai orang datai uhh. Nyadi tu bisi menda chiping harga sepuluh ringgit nya tadi ti salah peda aku. Bisi daun bisi kemiding bisi nya buah pisang. Nyadi iya aaa mega pia mega bisi kasam nya kasam ikan ikan semah kini guys. Kita enda nemu semah nya ikan ke nombor dua mas pengudah ikan purau ba kapit ti. Nyadi ditu adalah pasar basah ba market teresang tu kita ulih meda ikan mayuh dijual pia mega manuk uhh bala sida ketam undang semua bisi ditu magang utai dalam perut manuk bisi utai dalam dalam manuk lah uhh da kita betemu mayuh iya ditu. Nang sigi tarikan utama ba market ditu lah market teresang tu. So utai kita ke kapit anu ila. Utai gitu meda utai jual orang ditu explore everything ke jual sida ditu. So ditu ulih meda aaa bala sida budok guys. Enti kita ka makai budok nyera kinih tau singgah ditu. Nyadi aaa pejalai ditu nang best lah. Ha. Agi ga meli aku. Tau nemu ku namba nama. Lebuh video udah ambih. Aaa udah tu continue kita meda part 2. Aaa terus klik aja sepiak tu lagi bisi part 2. So aba aku ku bai nama aku magi dua laban kalu panjai deh. Jadi peda aja lah part 2 tu lagi. Ni ira. Steady. Stay tune.